Samo da me potidim. A tak sam ga sad prijetja da snima. Drži da to vrati. Mani da snimaš. Ladana? Kako je? Sretan strop. Samo jedan čas. Ona za ti listo. Vidi ga klavu mali. Šta će doći? Daj me ja. Nije, Boga. Ja. Samo lijevo, lijevo. Ajde, eno ti ajde. Ajde. Luki. Mame, da ti pokažite, mame, gdje si? Šta vam ide? Sve je neugodno. Ja i mame snimam. Nemoj mi mama. Ajmo. Ajmo. Bože moj, znala sam, hoću ovdje ili neću. Hoću, moram u redi gotovo. Ja znam sam jedan džur. Nemoj mene moliti. Marinko će nas svim ovim videojima i slikama. Evo moram ovo i mame. Ne, nema trube. Kako se ti zoveš, kaži mi? Toma. Čiji si ti? Filin, dobro. A ti čiji si mali? Čiji si ti mali? Čiji? Dobre, gledajmo dalje. Čiji si ti? Jure. A čiji si? Pa Jure. A dobro. A ti kako se zoveš? Bruno. A čiji si ti? Šimi, dobro. Ajmo dalje. Čiji si ti mali? Od mene, dobro. Ti mali čiji si? Ja sam Lukin. Lukin. Kako se preziva Luka? Viću. Dobro. Mala, kako se ti zoveš? A čija si ti? Od Seke, dobro. A ti mala? Od koje Mirjane? Od Velje i od mame, dobro. A kako se prezivaš? Puškarić, dobro, ajmo dalje. A ti mala? A kako se prezivaš? Antunović. Dobro. A ko ti je ljepši, mama ili tata? Ovo dvoje. Dobro, ajmo dalje. A ti lipa malo, skini masku. Kako zoveš ti? Anja, a čija si ti? Ja sam bi rekla. A čija si ti? Kako ti se otac zove? Đoka. A dobro, a preziva? Dobro, ajmo dalje. A ti mama, kako se zoveš? Anna. A kako ti se zove mama? Dobro, ajmo dalje. A ti kako se zoveš? A čiji si ti? Ja, dobro. A kako se prezivaš? Dobro. Ej, skoče sa Ajmo dalje, a ti? Gledaj, skoče sa slav. Kako ti se zove mama? Ivan. A prezivaš se? Pićemo Coca-Cola. Gledaj. Kako? Prezivaš, a ne zoveš. Dobro, ajmo dalje.
A čiji si ti mali? Ja sam Dijana. A kako se prezivaš? Ivičević. A on Čuka Paljuka. A ti? Tomislav Ivičević. Dobro, svi smo sada, svi smo. Čuka Paljuka. Ne znam, ali nije važno. Važno da to ne može. Ma. Ja sam Vatjani jedu. 8 godina, ili ja to ne vidim. A to se s ove strane gleda. A 5, to je so. A što ono S dol piše ispod? A nije i onoj 5, ja sam. A kako ono 2 cvita? Može i S7. 5 godina. A ne, stvarno bi mogla ono kao pojesti jednu. Koja sam više? Ja se nalja pita. Ja ću baš ovu gdje je 5. Ja ću ovu gdje ruka. Ja ću. Gledaj Nikol, a ja neću Nikol. Da pomisli željicu jednu mi. Hoću. 1, 2, 1, 2, 3. Ko je ovdje 5? Ovdje ti 5. Goza. A i opet nakon da će vidjeti. Trebali se sad 5 svičita pa da vidimo kako on dobro puše. Ej, tu ti je popus uz dirić. Hoće tortu nekako. Ja, ne mogu ja. Ovi idu. A, nismo u vrtiću. Evo za slanje nekako. Ja nisam nija, a da ništa. Ja ću. Evo izvoli. Ja nešto nema. Evo košta. Kud neki je komad? Ja.